Ini kita perjalanan membuat obat untuk batuk ya. Assalamualaikum wabarakatuh pada teman-teman YouTube semuanya. Sini kita akan coba membuat obat batuk ya. Obat batuk yang gatal-gatal dari alam langsung ya. Ini namanya ini namanya pohon kajar-kajar. Nanti kita coba bikin tuak ya. Kita mempersingkat waktu karena udah sore, langsung aja kita tunjukin caranya ya. Ini kita share plastik sama tali rapia sama pisau juga ya. Begini caranya. Oh iya, sebelum itu ini dia ciri-ciri pohon kajar-kajar ini. Daunnya lebar seperti ini ya. Coba Bang Kopeng. Nah, seperti ini. Dia pohonnya ini ungu agak berbulu ya. Coba lebih dekat lagi. Nah, ini dah pohonnya ya, agak ungu berbulu. Ini ciri-cirinya pohon kajar-kajar. Tidak tahulah di tempat kalian pohon apa namanya. Ini bisa mengobati batuk yang gatal-gatal, batuk kosong. Yuk kita langsung aja ya praktekkan cara bikinnya. Pertama kita potong ya teman-teman, kita potong. Udah potong ini kita biarkan sebentar. Kita biarkan ya. Setelah itu ikat ini jadi satu. Ikat pohon ini jadi satu. Terserah kawan-kawan ngikatnya gimana. Yang penting jangan sampai lepas. Nah, lihat teman-teman, ini kan ada airnya keluar kan, kita biarkan dulu sebentar ya, biar dia keluar dulu. Nih, airnya kan udah keluar, kita biarkan dulu. Kita double ya plastiknya, kita bikin dua, takutnya bocor ya dan mubazir. Ini sebenarnya susah gampang. Kadang-kadang kalau kita lagi jelek rezekinya, kadang-kadang nggak ada ini isinya, nggak ada airnya kawan-kawan. Oke, langsung kita bikin plastik seperti ini ya. Kita bikin plastik seperti ini. Kita mungkin itu teman. Setelah itu, nah ini kan udah keluar air ya kawan-kawan. Nih keluarkan kuning yang gatalnya nih, ini keluar, udah keluar gini. Baru kita masukin seperti ini. Seperti ini ya. Seperti ini. Pokoknya kawan-kawan ini ikat sekencang-kencangnya ya. Ikat sekencang-kencangnya, takutnya lepas kan kalau ada isi airnya, ini lepas. Ya. Ikat sekencang-kencangnya, sekuat mungkin. Ada sekuat mungkin. Nah, kemudian carilah pohon apa aja, akar atau bikin dari bambu ya, buat ini narik ke sini ya. Buat narik, kita coba cari bambu dulu ya. Oh, ini ada. Kita tarik ke sini ya, karena dia biar melengkung, biar turun. Oke, setelah seperti ini kita biarkan, kita ambil besok pagi ya kawan-kawan. Oke. Setelah pagi-paginya kita ambil ya. Nah, pagi-paginya seperti ini.
Ya, kita dapat sedikit ya. Saudara-saudara sekalian, obat ini aman ya untuk semua kalangan, anak-anak, orang tua. Ini obat batuk yang paling manjur. Kita cuma dapat sedikit. Iya. Ini ya. Jadi tinggal diminum aja. Oke, terima kasih, simak terus video kami. Jangan lupa like, share, subscribe, dan komen ya, biar mendukung channel kami lebih semangat lagi.